Wel, dwi wedi bod yn ffodus iawn a fod yn rhan o ddoi strand. Strand 1, grŵp cynnig profiadau a chyfoethogi, a strand 2, sef dyniaethau. Dwi'n teimlo ffodus i gweud y gwir i fod yn rhan o'r ddoi strand. Am y reswm, mae wedi rhoi cyfle i ni i edrych ar arfydar ysgol i ni hefyd wedi cael cydweithio gyda ysgolion arall a really, datblygu dealltwriaeth am y holl beth. Mwy na thebyg, edrych ar arfer da sydd ar gael ar hyn o bryd sydd i fod yn nodwedd fwyaf bwysig. I ni wedi cael y cyfle i edrych ar cricla gwahanol ar draws y byd, gan gynnwys Seland Newydd, Singapore. A fel athrawon, ni'n ffocysu fel arfer ar cricla Cymru yn unig, ond mae cael cyfle i edrych tu fas Cymru wedi fod yn fuddiol iawn. O safbwynt rhanddeiliad arall, i ni fel ysgol wedi cydweithio gyda ysgolion sydd yn bwyd o'r ysgol a trafod unrhyw datblygiad y cricwlwm arloesol i sicrhau bod pawb yn cydweithio yn gilydd ac yn ymwybodol o beth sy'n digwydd. I ni hefyd, fel grŵp dyneithau, wedi cymwysiynu papurau gan yr athro Mark Priestley er mwyn llenwi bylchau mewn dealltwriaeth i gweud y gwir a defnyddio arfer da a defnyddio dealltwriaeth arbenigwyr. O safbwynt sgôp dyniaethau, i ni wedi yn amlwg cynnwys addysgrifyddol hanes y daearyddiaeth, ond mae yna hefyd pynciau ychwanegol i gynnwys, sef astudiaethau cymdeithasol, y gyfraith ac hyd yn oed y sgiliau. So mae yna dan ni sawl elfen i cynnwys i gweud y gwir o fewn y dyniaethau. O safbwynt falle cryfderau'r proses hyd yn hyn, mae gweithio gyda ysgolion arall wedi fod yn fanteisiol iawn. Defnyddio arfer da a edrych i gweud y gwir ar arfer da presennol sydd yn ysgolion ni. Yn hytrach na taflu popeth allan o'r ffenest, mae'n fwy o defnyddio beth sydd ar gael a datblygu. Y cam nesaf bydd i dechrau edrych ar pa wybodaeth sydd eisiau fel rhan o'r dyniaethau. Mae'r sgerbwd dan ni fel mai, ond mae eisiau ni nawr cynnwys fwy o wybodaeth, y wybodaeth sydd wir yn angenreidiol ar y dyniaethau. Ac hefyd cydweithio gyda meysydd dysgu a profiad arall i sicrhau bod iaith gyson ar draws y meysydd dysgu a profiad a sicrhau bod ni gyd yn mynd i'r gyfeiriad cywir.